Reabilitasaun estrada Gleno ba Letefoho sei lansa iha fulan ne'e, enkuantu estrada liga ba Atsabe iha ona CNA hodi hein prosesu konkursu. Vise-Ministru Obras Públikas, Júlio do Carmo, kinta ne'e, akompaña vizita Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, ba Atsabe, munisípiu Ermera, hodi hala'o atividade sosiál, hanesan entrega uma dignu ba família ida, no mós fahe nesesidade bázika ba família kbiit natoon sira. Iha biban ne'e, komunidade mós hato'o sira-nia preokupasaun, liuliu kona-ba estrada ne'ebé liga Gleno to'o Atsabe, ne'ebé ladauk hadi'a to'o agora, hodi difikulta movimentu transporte komunidade nian. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Obras Públikas, Júlio do Carmo, hateten, reabilitasaun estrada Gleno ba Letefoho sei lansa iha fulan ne'e nia laran, enkuantu estrada husi Letefoho ba Atsabe daudaun ne'e iha ona Komisaun Nasionál Aprovizionamentu, hodi hein ba prosesu konkursu públiku. Atu hatete de'it ba inan-aman sira iha postu ida-ne'e, iha suku Lasau, katak dalan ida ne'ebé mak ita atu halo husi Gleno mai Letefoho, ita tender hotu tiha ona, CNA hotu tiha ona, manán-na'in mós iha tiha ona, hein de'it semana ida ka rua fó sai ona, sé maka atu mai servisu. Depois, ita-boot sira pasti husu hanesan, se iha mai de'it to'o iha Letefoho, entaun Letefoho mai iha ne'e halo nusá? Letefoho mai iha ne'e, dalan ne'e ita iha kilómetru 46, to'o iha Lasau, ha'u bá. Depois husi ne'e bá fali fronteira iha Koeleu iha kilómetru 22. Ida-ne'e mós to'o ona iha ADN, iha ona CAFI. Ida-ne'e ita fó ba CNA, depois tender ona. Osan tau hotu ona, dezeñu kompletu ona, hein de'it ba tender. Depois sé mak manán, bele mai halo ona. Governante ne'e mós husu ba komunidade atu kontribui wainhira prosesu reabilitasaun estrada ne'e la'o. Ermera ne'e ami ta'uk tebes mak ne'e. Hanesan membru governu iha Obras Públikas ta'uk tebes tanba uluk kuandu ami sukat de'it dehan hanesan ne'e. Kafeta an mak monu mós kakorok monu. Tanba ne'e mak ami ta'uk. Mas ami fiar katak tanba membru governu barak husi Ermera mak barak iha monu governu ne'e. Tanba ne'e parese kuandu to'o sira la'o iha. Atu hatete ba na'i xefe suku no administradór postu. Tempu badak ita halo ona mak ne'e. Sabe nian? Tempu badak, eh? Tempu badak. Marsu, abríl, ne'e komesa implementa ona iha, sabe nian? Husi Letefoho mai tuka iha Koeleu, Koeleu. Iha 68 kilo, 68 kilo. Osan iha tiha ona, dezeñu hotu tiha ona, hein halo de'it. Mais mak ne'e, mais mak ne'e. Sua Exelénsia Ministru lakohi rona nia fó ida dehan dudu netik ita-nia beranda ne'ebé imi haree to'o sai mai. Uma mai kedas iha estrada, kios sira mai kedas iha estrada. Kuandu ita sukat mak ona, lakohi ema ida mak komplain dehan ne'e labele dudu. Ne'e, Sua Exelénsia Ministru liuliu, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia foti kedas. Se ita-boot sira lakohi, bá halo iha Manatuto de'it. Avó biasa buat hanesan ne'e. Se imi lakohi, avó hakarak atu halo iha Manatuto, tanba Manatuto mós dalan sei aat barak. Iha fatin hanesan, Administradór Postu Administrativu Atsabe hato'o agradesimentu ba nonu governu, liuliu Ministériu Obras Públikas, no prontu atu koopera hodi hala'o reabilitasaun ba estrada sira-ne'e. Ita hein de'it bainhira maka atu implementa konstrusaun estrada ne'ebé maka atu hahú hosi Gleno mai to'o iha Atsabe. Tanba ne'e seidauk, hanesan autoridade postu seidauk iha opiniaun ruma diferente hosi ita ninia superiór sira, membru do governu ne'ebé maka hato'o, tanba sira maka hatene kle'an liu. I hanesan autoridade postu hamutuk ho povu, ita hein dezenvolvimentu ne'ebé maka sei mai tuir promete, tuir liafuan ne'ebé mak hato'o ona katak ita-nia povu agora daudaun hein hela. Ha'u fiar katak ita-nia komunidade wainhira estrada ne'e seidauk implementa ezatamente sira ko'alia. Maibé, wainhira kuandu implementa ona konstrusaun estrada ne'ebé mak hala'o, sira sei la complain tanba ne'e sira hein hela tempu barak. Estrada husi postu administrativu Gleno ba Letefoho ho kilómetru 20 liu, enkuantu estrada husi Letefoho ba Atsabe hamutuk kilómetru 46. Agostinho da Costa, GMN.